Jirikindeng Police Station keparlo Hijun Langso arong, Riso Basa Seng Chinthong achor, Kasang Kropi habit ingnar katengkheng ajok apran kedam nang. Birta keripdunlong ateng pulotangte Arkoi niphai 26 arni Seng Chinthong lapen achor Kasang Kropi pinanso banghini Sukura apam asomar ahem se karkli damji pura kedambom ahut tovar abeng menmen habit ingnar kachetonglok ajok kekatji aphan bor-ilo. Bonta kekatong thekthedet ajok adim along amat Kasang Kropi apran damjuilo. Kasang Kropi achor Seng Chinthong abang kopai kemesen ajok katjuisi apran jokponlo. Lapen kesung kephodet ahemtun pen nangkepachinidun ateng ke honi kanti si kepholok ajok kachepameji aphan tangka maha pen chenglok kadure thektik lasi Forest Department pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council kechari kethe keding atum aphan ta nangcherapdun vektha pusi pherangke athengno nangpachinidun. Je patumi porphai arni sam baji 4 malom alam pusi dak arat atum si amen nangthanlo. Je dak koson ho hem, Chinthong hem dei. Oi. Chinthong hem inut asarpi aphan habit ingnar si apran ahong udel. Lasi alanglitum sitame kithilot abangpi aphan postmortem kepon mane lason abangke si aron abang ledam uidaji pu alam si alanglitum matha pensi postmortem abangke ponpedetlo. Puvoiphit sitame alanglitum non labangso honi mo aphi, mo non aphi sitame keponpedetji pu laso akam sitame isi Karbi Honghari along lason aron do. Laso keklemji aphan abang akhoros the-o pusi hala kithilot abangpi compensation an le pi un-e puvoiphit sitame labangso sai along abang an kacherapdunji aphan abangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok Forest Department atum sitame masap masap ko-an ma ke-un sitame un-an kacherapdunji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abangke choningri dun. Chapon mane nelitum kedam hapam dam-i pu ajat lo he. Dei. Amat hadak osomar atum ahem si karkli nangji pu ajat lo. Amatsi dak pen ke nelitum baji 3 apar si kedam lo he. Amatsi hadak baji 4 apor chetong lomloklo. Bang atovar si nanghong ding. Amatsi non thilot asarpi abang aphrang lo, neli abang aphi lo. Nelitum ta penang sut nangbinlo amat charvi ponbom si kedam lo jo. Amat asarpi abang ke theklongle lang. Neli si theklong aphrang, aphi. Aphi abang si theklong aphrang lo. Lasi jo sarpi ingnar lo, kat nang ho, amatsi nangkatlo dei. Nangkatlo, amat pu tovar kesoi adim do, amatsi laso tovar soilo, neli abang ke pu dak tikrap nang, itum banghini kebui hup nang. Amatsi pu aphi cho-odun longsi, sandunlo dei. Amat ar-e nathu abang ke, hala, bang nanghai munak lo, nangponpidetlo jo. Ingnar ke ingjonvet ma mate do lo, ingjonvet dei. Ingjonvet. Tovar along hong peme nangpangno peme an. Menmen nanglitum ke, kecheng ko theklongle, menmen theklonglok chetong ma mason. Oi, system. Lapu. Amat tovar adu asap sup keng nak mati dak. Arthek aphang do jadu amat. Nelitum theklong paphrang achar pen theklongledet. Ajat lo ma ha chetong mamlo, anke barlo ni si nalo. Katong un-edetlo. Katong un-edetlo amat pu sui nang sarpi ho pu amat. Neli ta pu tovar aber tiroklo. Laso sarpi abang ta dak tihup nang pulo jo. Lapu. Chivung dunlo. Anke bang nanglin-etlo ha turpondetlo anke. Jo lapu jo. Men atum do-an aphan sitame. Nelitum non kepemeji pen kachechamji apor abang ke non Arkoi ke kijutlo, amat kevangji Thangthang achiklo, labangso atarik angbong abangsi nelitum akam abang pachokpo. Kepemeji kachechamji aphan abang ke. Lasi nelitum postmortem ponpedet amat compensation amukha abang longledetpo tahai lo. Longlevekpo, lasi ning keme pen, ning kangsam pen masapso nangcherapdun tha, nangchetodun tha pusi kethe keding atum aphan choningrilo. Nelitum ladak kasiksak penang an kedokok abang lalo, kiri karlan abang, bi, vo, hak, longhong, hanve lahai abang atum kenangsot do, vo abang atum jon 25 bak kenangkok dokoklo. Lasi apor atarik abang ke malom kakri khansa aphansi nelitum arjudamdetpo, sitame kevangji Thangthang achiklo abang pachokvekpo amat un-an penang atum ning keme pen kethe atum sitame pining lasi. Jirikinding pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.